رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. الأصل الثاني أن النعمة إنما تسلب ممن لا يعرف قدرها، والذي لا يعرف قدرها الكفور الذي كفرها ولا يؤدي شكرها. Bermula asal yang kedua, itu bahwa sungguh nikmat hanya saja dicabutkan akan orang yang tidak mengenal ia akan kadarnya nikmat. Dan orang yang tidak mengenal akan kadar nikmat itu adalah orang-orang yang kufur. الذي كفر بها, yaitu orang yang kufur akan dianya nikmat, ولا يؤدي شكرها, dan tidak menunaikan akan syukurnya nikmat. Jadi yang kedua, yang menjadi asal agar geutanyoe bersyukur terhadap nikmat, beutateupeue lé geutanyoe bahwa nikmat akan dicabut oleh Allah Subhanahu wa Taala daripada orang-orang yang tidak mengenal kadarnya nikmat. Ureuëng nyang hana teupeue kadar nikmat, nyan adalah ureuëng nyang kufur, yaitu kufur gobnyan terhadap nikmat, ingkar gobnyan terhadap nikmat, dan hana geulaksanakan syukur terhadap nikmat. Jadi, sebab neucabut nikmat lé Allah Taala adalah gara-gara tidak bersyukur. Hana bersyukur nyan karena hana tateupeue nyan nikmat. Hana tanggap nyan nikmat, nah, maka hana tasyukur. Watée ureuëng hana geusyukur, nyan tambahan-tambahan nikmat daripada gobnyan nyan akan terputus dan berpotensi nikmat nyan neucabut oleh Allah Subhanahu wa Taala. والدليل على ذلك قوله تعالى: واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها. Dan bermula dalil demikian itu firman-Nya Allah Taala, "واتل," dan bacakan olehmu kepada orang-orang Yahudi, wahai Muhammad, "نبأ الذي," akan berita seseorang yang telah Kami berikan akan dianya seseorang akan ayat-ayat kebesaran Kami. فانسلخ منها, maka keluar ianya seseorang daripadanya ayat. فأتبعه الشيطان, maka dipeuikot akan dianya seseorang oleh syaitan, maka dihubung akan dianya seseorang oleh syaitan, فكان من الغاوين, maka ada ia seseorang itu sebahagian daripada orang-orang yang sesat. "Walau syi'na la rafa'nahu biha," dan jikalau Kami kehendaki, niscaya sungguh Kami angkat akan ia seseorang dengannya ayat. Nyan dalil yang menunjuki bahwa ureuëng nyang hana syukur terhadap nikmat akan dicabut nikmat oleh Allah Taala. Dalam Al-Quran, Allah Taala neupeurintahkan bak Nabi Muhammad untuk menceritakan kepada ureuëng-ureuëng Yahudi berita, ya, sidroe ureuëng nyang nan geuhnyan Bal'am bin Ba'ura, ya, yaitu salah sidroe daripada ulama Bani Israel. Bal'am bin Ba'ura nyan ka neubi lé Allah Subhanahu wa Taala ayat, ya, Ismul A'zam, ya. Geuteupeue lé Bal'am bin Ba'ura nyan, ya, Ismul A'zam. Ngon Ismul A'zam nyan geumeudoa geuh. Putra nyang geulakée lé Bal'am neuteurimong lé Allah Taala neujok. Kemudian watée dudoe, fansalakha minha. Geuteubiet lé Bal'am bin Ba'ura nyan daripada ayat-ayat kebesaran Allah Taala. Nyang salah satu nyan yaitu Ismul A'zam nyang ka neubi lé Allah Subhanahu wa Taala keu geuhnyan. Deungon Ismul A'zam nyan, ya, trok hajat peue nyang geupeureulée. Geuteubiet daripada ayat-ayat kebesaran nyan saban lagée uleue teubiet daripada kulét. Jadi, insilah nyan, insalakha, lagée uleue iteubiet dari kulét, iteubiet dari sarok. Arti jih teusuet abéh, iteubiet abéh. Hana tinggai mubacut pih ayat-ayat kebesaran Allah Taala. Maka watée dudoe Bal'am nyan direumpoklah lé syaitan. Ya. Di dalam ilmu Allah Subhanahu wa Taala, Bal'am nyan adalah sebahagian daripada ureuëng-ureuëng nyang sesat. Jadi, putra nyang ka neubi lé Allah Taala, yaitu ilmu deungon Ismul A'zam nyan neucabut lé Allah Taala. Sabab jih Bal'am neumeudoa beumudarat Nabi Musa. Ilakée lé ureuëng Jabbarin agar Bal'am beugeumeudoa beumudarat terhadap Nabi Musa, beubermanfaat terhadap kaum Jabbarin. Watée nyan Nabi Musa keuneuk muprang deungon kaum Jabbarin. Wa uhdiya ilaihi syai'un, ijok hadiah kepada Bal'am nyan lé ureuëng Bani Israel, lé ureuëng Jabbarin nyan. Maka geumeudoa teuk lé Bal'am. Fanqalaba alaihi du'auhu. Doa Bal'am nyang geumeudoa beumularat ateueh Nabi Musa nyan mubalek rhot ateueh droe, sehingga droe geumularat. Wandala'a ay kharaja lisanuhu ala sadrih. Ya, teusuet lidah Bal'am trok u dada. Nyan, peue kheun, salah satu daripada dalil neucabut nikmat lé Allah Taala daripada ureuëng nyang hana turi nikmat. Lagée nyang ka pernah, ya, tapeugah-peugah. Salah satu sebab geutanyoe hana tateupeue kadar nikmat, karena jahé geutanyoe. Makna jahé peue? Atra nyang na bak geutanyoe dan na bak gob, seulamat geutanyoe dan seulamat gob, atra nyang na di dalam keubanyakan watée nyan hana tanggab nikmat, nyan bangai geutanyoe, jahé. La ya'udduna ma ya'ummul khalqa wa yaslimu lahum fi jami' ahwalihim ni'matan. Atra nyang na bak geutanyoe dan na bak gob. Nyan hana tanggap nyan nikmat. Nyan jahil. Karena nyan hana tanggap nikmat, maka hana tasyukur lé geutanyoe di ateueh nikmat. Salah satu jih, keunyataan jih geutanyoe hana tasyukur terhadap nikmat nyang na bak anggota geutanyoe. Nikmat nyang na bak anggota geutanyoe na jaroe, gob na jaroe, tanyoe dua krek aki, gob dua krek aki, tanyoe jeuet bergerak, ureuëng laén bergerak. Nyan gerakan-gerakan nyang na bak anggota nyan hana tanggap nikmat geutanyoe. Pakon hana tanggap nikmat? Karena na bak geutanyoe dan na bak gob. Oleh nyan, karena gerakan nyan meuseu bak surah jaroe geutanyoe meugerak nyan, lam tiep-tiep watée meugerak sabe, neugerak sabe lé Allah Taala, neubi sabe nikmat nyan. Mungkin meunyoe lam siminggu na meusiuroe nyang anggota geutanyoe lumpuh, nyan deuh gerakan jaroe nyan nikmat. Tapi karena mulai manyak teusampai inoe hai ka 50 meugerak sabe, ya, hana teutanggap gerakan nyan adalah nikmat. Jadi, karena na bak geutanyoe dan na bak gob, hana takira nyan adalah sebuah kekhususan. Watée hana tanggap nyan sebuah kekhususan, fala ya'udduhu ni'matan. Geutanyoe baru tanggap nyan nikmat atra nyang beumeucéh bak geutanyoe na, hana bak ureuëng laén, nyan baru tanggap nikmat. Tapi meunyoe na bak geutanyoe na dan na bak ureuëng laén, nyan hana tanggap nikmat. Nyan jahil, ya. Wala tarahum yashkurunallaha ala rauhil hawa. Tanyoe hana pernah takalon ureuëng berterima kasih di ateueh udara nyang tanyoe hirup. Hana takalon ureuëng bersyukur, ya, karena geutanyoe udara nyang pat nyang tahirup nyan na. Ya, teutarek lafah, barangkapat teutarek lafah nyan na. Karena nyan na sabe-sabe, hana tanggap nyan nikmat. Tapi neuci keujak tanyong bak ureuëng nyang ka ipasoe cincin nyan, ya, ureuëng nyang ka sumbat-sumbat jantong geuh, nyan taduek di sampéng geuh nyan, baru deuh bahwa tarek geutanyoe dan peulheueh geutanyoe terhadap lafah nyan adalah nikmat. Pakon? Karena di sampéng geutanyoe na ureuëng nyang paneuk lafah atau hanseb lafah. Nyan ôk na di sampéng teuh mantong, ya, ka meurideuh. Pakon? Sabab geutanyoe beubaih tarek lafah, gobnyan hana beubaih. Até meurumpok lam kawan beubaih-beubaih, nyan ka hana tanggap lé nikmat. Ya. Na ureuëng takalon ijih meuri na péng baru ijih na nikmat, geutanyoe hana. Lafah bunoe nyan hana lé takira keu nikmat. Walau ukhidha bimunkhaniqihi lahdatan hatta inqata'al hawa anhum matu walau hubisu fi baiti hamamin fi hawa harrun wala manfadha lahu au fi bi'rin fihi hawaun sakal bi rutbatil ma matu ghamman. Padahai seandai jih geuseksa geutanyoe deungon geudho mantong, eh? Ya, geusumbat mantong nyan lubang jalur pernapasan geutanyoe. Idom mantong geudho siat. Ya, reukueng teudho siat. Sehingga ho nyang tatarék hana lé udara, nyan maté teuh. Nah, atau di saat geutanyoe meuseujih dikurong di dalam saboh kama, ya, kama, ya, nyang kama iseuuem nyang di dalam jih udara nyan panas. Oleh nyan hana pergantian udara, hana teumpat nyang hana lubang, hana ventilasi. Ya. Nyan mungkin maté geutanyoe pu gara-gara susah teuh. Ya. Nyan até tateubiet lam kurungan nyan baru deuh nikmat. Ya. Nyang paleng geuanggab jahé geutanyoe. Fa inibtuliya ahadun minhum bisyai'in min dzalik, summa naja, rubbama qaddara dzalika ni'matan wa syakarallaha 'alaiha. Wa hadhihi ghayatul jahli. Maka bila sidroe ureuëng neubi bala lé Allah Taala deungon sesuatu, lheueh neubi bala nyan, neupeuseulamat. Nyan baru keuseulamatan nyan geuanggab nikmat dan geusyukur teuhadab nikmat seulamat nyan. Nyan meunan keuadaan geutanyoe geupeugah ghayatul jahli, abéh jahé geutanyoe. Pakon abéh jahé? Id sara syukruhum mauqufan ala an tuslaba anhumun ni'mah, summa turaddu alaihim fi ba'dil ahwal. Karena jadilah syukur mereka itu tergantung di atas bahwa dicabutkan daripada mereka itu nikmat, kemudian dikembalikan nikmat tersebut di atas mereka itu di dalam sebahagian keadaan. Alasan geutanyoe brat that bangai pakon? Karena baru na syukur geutanyoe apabila nikmat nyang ka na nyan neucabot lé Allah Taala, kemudian neukeumbalikan bak sot. Nyan watée neukeumbalikan nikmat kali keudua baru na syukur geutanyoe. Ya. Keu ureuëng lumpuh 3 buleuen. Hana mumet. Lheueh nyan puléh teuk, nyan baru geusyukur geuhnyan teuhadab geurakan geuhnyan, teuhadab anggota geuhnyan. Yoh gohlom lumpuh geuh, na geusyukur nyan anggota nyang seuhat? Hana. Seulamat daripada peunyakét, na geusyukur? Hana geusyukur. Pajan cit baru geusyukur? Watée lheueh lumpuh, berarti lumpuh nyan ka neucabot keuseuhatan lé Allah Taala. Óh lheueh nyan neukeumbalikan keuseuhatan lom, nyan watée nyan baru na syukur. Nyan ghayatul jahli. Nya, abéh jahé geutanyoe ubah. Wan ni'matu fi jami'il ahwali aula bi an tusykara minan ni'mati fi ba'diha. Dan nikmat pada sekalian waktu itu lebih aula dengan bahwa disyukuri ketimbang daripada nikmat pada sebahagiannya waktu. Nikmat nyang beukeukalan nyan, nyan leubeh aula, leubeh beurhak tasyukuri lé geutanyoe ketimbang daripada nikmat nyang meujan-jan na, meujan-jan tan. Ya. Teuh nikmat nyang peue kheun nyang beukeukalan. Lagée contoh nyang sehat gitu. Nyoe neuhat umu teuh mantong sehat. Nyan berarti beukeukalan nikmat nyan. Meujan-jan nikmat nyang meujan-jan na, meujan-jan tan putra, lagée raseuki meutu. Ya, meujan-jan na raseuki teuh, meujan-jan hana. Nyan soe nyang paleng beurhak tasyukur antara datangnya raseuki deungon terus-terusan beurada di dalam sehat? Nyan nyang paleng beurhak tasyukur, yaitu nikmat terus-terusan geutanyoe beurada di dalam sehat. Ya, nikmat nyang beukeukalan. Nyang biasa teujadi bak geutanyoe nyang keu mubalek. Watée datang nikmat, ya, nyan tasyukur. Sementara keukalnya nikmat hana tabersyukur. Beda deungon sujud syukur. Ya, meunyoe sujud syukur, nyan sunat tasujud syukur watée geutanyoe datang nikmat. Kon hana sunat tasujud syukur di ateueh nikmat nyang beukeukalan. Ya. Tapi meunyoe syukur, ya, nyan leubeh beurhak pada nikmat nyang beukeukalan ketimbang daripada nikmat nyang datangnya kapan-kapan. Ya. Fala taral basira yashkuru sihata basarih. Maka tidak pernah engkau lihat akan orang yang sehat mata, bersyukur ia di atas kesehatan matanya. Hantom tadeungoe ureuëng kheun, walaupun nyoe kon hakikat syukur. Alhamdulillah ya Allah, sampai uroe nyoe mata lôn mantong teubleuet. Nyan hantom tadeungoe. Alhamdulillah ya Allah, sampai uroe nyoe geulinyueng lôn mantong trang. Nyan hantom tadeungoe. Ya. Pajan cit baru na deungoe, alhamdulillah ka trang lom mata lôn. Ya, ka trang lom. Berarti kan ka lheueh buta tiga. Até ka trang lom baru alhamdulillah. Ya. Ila an tu'mi ainuhu, kecuali bahwa butalah matanya. Pajan baru bersyukur ureuëng di ateueh kesehatan mata geuh, nyan keuh watée ka lheueh buta geuh. Fa inda dzalika law u'ida alaihi basaruh ahassa bihi wa syakarahu wa addahu ni'matan. Ya. Watée nyang peue kheun bala ka lheueh neubi, ya, kemudian dikembalikan lom dalam keadaan afiat, nyan keuh bak watée nyan ureuëng baru geurasa nyan nikmat dan baru geusyukur nikmat. Ya, padahai kon karena kekhususan, kon karena meucéh geutanyoe nyang na, baru kheun atra nyan nikmat. Ya, karena nikmat Allah, rahmat Allah Taala nyan wasi'ah. Ya, rahmat Allah Taala nyan luwah keu mandum makhluk neubi lé Allah Taala. Ya, walamma kanat rahmatullahi wasi'ah ammamal khalqa wa badzala lahum fi jami'il ahwali falam ya'uddahul jahiluna faghafalu ani syukri 'alaiha. Dan manakala rahmat Allah Taala itu luas, yang meratai melengkapi ia akan seluruh makhluk dan memberi ia bagi mereka itu makhluk pada sekalian waktu, maka tidak menghitung akan dianya rahmat Allah Taala, maka tidak menghitung akan dianya oleh orang-orang yang jahil, dan lalailah mereka itu daripada bersyukur di atasnya rahmat. Ya, rahmat Allah Taala luwah. Neubi lé Allah Taala keu seluruh makhluk. Óh lheueh nyan neubi nikmat nyan di dalam sekalian waktu. Gara-gara meunan, lé ureuëng-ureuëng nyang jahé hana geuanggab nyan nikmat, maka hana geubersyukur. Ya, nyan sebab, ya, pakon ureuëng hana bersyukur terhadap nikmat? Jaweueb jih, karena nikmat nyang na bak geuhnyan hana geuanggab nikmat. Pakon hana geuanggab nikmat? Karena kon khususiat terhadap geuhnyan. Kama syaka ba'duhum faqrahu li ba'di arbabil basair. Na sidroe ureuëng geujak meungadu bak ureuëng nyang saleh teuntang keufakiran geuhnyan. Fakir, gasien geuh. Wa dhahara syiddata iqtinamihi bihi. Nah, geupeulahi bahwa geuhnyan brat that susah ngon fakir nyan. Watée geujak meungadu nyan. Ya, geupeunampak bak ureuëng nyang saleh nyan bahwa geuhnyan brat that meularat keuadaan gasien. Hana meugeuteuho tajok pih. Teungieng u ateueh langét, teungieng u yup bumoe, hana meugeuteuho meujak pih. Ya. Nyan ban geupeulahi, ya, keususahan geuhnyan. Lheueh habéh geupeugah nyan geukheun, ya, lé arbabil basair. Ayasurruka annaka a'ma? Apakah kamu merasa senang apabila kamu itu dalam keadaan buta? Walaka asyaratu alafi dirhamin. Padahal milik bagi engkau 10.000 dirham. Ya, geutanyong lé ureuëng saleh nyan, "Ék seunang droeneuh? Ya, mata droeneuh nyoe langsong bak keuadaan nyoe buta, tapi droeneuh na péng 10.000 dirham." Faqala la, maka berkata ureuëng fakir bunoe, la, han, han seunang lôn, han geumbira lôn, katanya. Ya, meunyoe bahasa geutanyoe kan geupakat tuka péng 10.000 dirham deungon buta. Ya. Pinah teubleuet, cok péng 10.000 dirham. Geupeugah lé ureuëng fakir nyan, "Bék, hana seunang lôn meunan." Faqala, "Ayasurruka annaka akhras?" Meuseu droen bak saat nyoe bisu. Han jeuet lé neupeugah haba. "Walaka 10.000 dirhamin." Tapi droen na péng 10.000 dirham. Na seunang neuh? Faqala la, geujaweueb, "Nah, hana seunang lôn, bék meunan." Faqala, "Ayasurruka annaka aqta'ul yadain wa rijlain walaka 20.000?" Ya, ék seunang droeneuh. Jaroe droen nyang bana bandua krek nyoe nyan puntông, gaki bandua krek puntông, tapi droeneuh na péng 20.000 dirham. Faqala, maka geujaweueb, "La." Ya, han seunang lôn. Ya, bék meunan. Faqala, "Ayasurruka annaka majnunun walaka 10.000 dirham?" Geutanyong lom, "Na seunang droeneuh dari keuadaan droen uroe nyoe sehat pikeran, langsong jeuet keu pungo, teutapi droen na péng 10.000 dirham?" Geujaweueb lom, "Bék." Faqala, maka berkata Arbabul Basair, "Ama tastahi an tashkuwa maulaka walahu indaka urudun bi 50.000?" Adakah tidak kamu merasa malu bahwa kamu mengadu akan Tuhan kamu, padahal baginya Tuhan di sisi engkau itu ada harta benda yang bernilai 50.000 dirham? Tanyong hana malée droeneuh neujak adu-adu Allah Taala. Hai geujak meulapor gasien geuhnyan bunoe. Eh? Sama dengan geuadukan Allah. Kon geumeungadu bak Allah. Meunyoe meungadu bak Allah jeuet. Nyoe taadukan Allah Taala bak ureuëng laén. Nya. Tajak curhat bak ureuëng laén teuntang peurlakuan Allah Taala keu geutanyoe. Nyan hana gét. Ya, tapi meunyoe langsong geutanyoe tameungadu bak Allah Taala jeuet. Ya. Hana malée droeneuh geutanyoe. Ya, neujak adu Allah Taala, nak peugah-peugah bak gob droen fakir that, droen meularat that. Padahai Allah Taala bak droeneuh na geutitip barang nyang hareuga jih 50.000 dirham. Ya, putra barang, nyan baru anggota-anggota bunoe. Ya. Mata, lidah yang bisa berbicara, dua jaroe, dua gaki, kemudian akal. Ya, na barang, ya, 50.000 dirham. Tapi mantong tapeugah-peugah droe teuh, Allah Taala geupeugasien geutanyoe. Ya, Allah Taala hana sayang keu geutanyoe. Nyan saboh. Wa hukiya anna ba'dal fuqara ishtadda bihil faqru hatta dhaqa bihi dzar'an. Dan dihikayahkan sebahagian ureuëng gasien, ya, brat that gasien geuh. Nyoe jih punoe peue kheun, geuh ureuëng bunoe geujak meungadu bak sebahagian ureuëng nyang arif. Nyoe na sidroe ureuëng gasien, brat that gasien geuh. Ya. Sehingga sempit dalam kehidupan, ho nyang geujak sempit. Fara'a fil manam, maka melihat ia di dalam mimpi. Ka'anna qailan yaqulu lahu. Berarti malam geulumpoe tu. Ya, sang-sang na sidroe ureuëng geukheun bak gobnyan. Tawaddu anna ansainaka minal Qur'ani suratal An'am wa anna laka alfa dinarin." Jadi ureuëng gasien nyoe ureuëng hafai Quran. Geutanyong lé ureuëng lumpoe nyan, "Galak droeneuh lôn peutuwoe Quran surat Al-An'am, surat Al-An'am nyang ka lheueh neuhafai, tuwoe neuh. Tapi hi droeneuh na péng 1000 dinar. Ya. Galak neuh meunan?" Qala la, geujaweueb, "Han." Qala fa suratu Hud. Ya, lôn peutuwoe surat Hud. Qala la. Qala fa suratu Yusuf, lôn peutuwoe surat Yusuf. Fa surata Yusuf, lôn peutuwoe surat Yusuf. Qala la. Fa addada alaihi suwaran. Maka geuhitung di ateueh nyan akan beberapa surat. Geutanyong, "Lôn peutuwoe surat nyoe jeuet, lôn bi péng 1000 dinar?" Geujaweueb, "Han." "Lôn peutuwoe surat jéh jeuet?" "Han." Summa qala, "Fa ma'aka qimatu mi'ati alfi dinarin." Maka beserta engkau itu harga 100.000 dinar. Wa anta tasyku, padahai bermula engkau itu engkau mengadu. Nah, geukheun lé ureuëng lam lumpoe nyan, "Nyan sajan droeneuh na péng tanyoe nyan 100.000 dinar. Tapi droen mantong neumeungadu-meungadu bak gob, neupeugah droen gasien that, neupeugah droen fakir that, seumpét that udeb. Padahai sajan neuh na barang nyang harga jih 1000 dinar." Fa asbaha wa qad sara anhu hammuhu, ai inkasyafa wa zala. Ya, singoh beungoh watée jaga geuh, baru seunang geuh. Susah gara-gara gasien nyan ka hana lé. Susah gara-gara seumpét udeb ka hana lé. Ka seunang geuh nyan. Pakon seunang geuh? Karena ka geuteupeue bahwa surat Al-Baqarah nyang gobnyan hafai nyan, nyan leubeh daripada 1000 dinar yum jih. Ya, surat An'am nyang gobnyan hafai leubeh daripada 1000 dinar. Ya, baru geuteupeue bahwa nikmat nyang na bak gobnyan melebihi daripada nikmat harta nyang na bak ureuëng laén. Ya, baru gadôh susah. Meunan di geutanyoe. Beumeurasa geutanyoe duek-duek meunoe nyoe nikmat nyang meuhai. Nyang beudeuh. Ya. Lagée ubah di likot. Karena duek dalam majlis ilmu, mencari ilmu, nyan ilmu nyan adalah bahagian daripada nikmat agama. Ya. Nikmat nyang rayeuk. Nikmat harta kadang-kadang hana bak geutanyoe. Tapi na nikmat agama nyang neubi lé Allah Taala melebihi daripada nikmat harta. Ya. Leubeh daripada dunia dan asoe dunia yum. Ya. Nyan beudeuh. Keu lé ureuëng ka han troe teungku ngon tamita-mita iéleumé, nyan paneuk that meudoe. Ya. Hai nikmat rayeuk teungku, tapi deuk teuh meunyo hana péng adak na iéleumé, deuk teuh adak taduek-duek lam majlis nyan hai teumumé teuh. Nyan paneuk meudoe. Ya. Leubeh berharga daripada dunia dan asoe dunia. Wa dakhala Ibnu Samak ala ba'dil khulafa al-Abbasiyah wa biyadihi qauzu ma'in yashrubuhu. Masuklah Ibnu Samak di atas sebagian khalifah Abbasiyah. Di tangannya khalifah gelas air minum yang sedang meminum ia. Ibnu Samak neutamong bak sidroe khalifah. Rupanya khalifah nyan teungoh geujép ié na glah bak jaroe. Faqala lahu a'dini, geukheun lé khalifah bak Ibnu Samak, "A'dini, nasihatilah aku. Neunaseuhat lôn that." Geuyue naseuhat droe geuh bak Ibnu Samak. Faqala, maka berkata, "Lau lam tu'ta hadhihi syurbah illa bi badli jami'i amwalika, wa illa baqaita atsyanan, fahal kunta tu'tihi?" Jikalau tidak diberikan akan ini minum, kecuali dengan memberi sekalian hartamu, dan jika tidak, kekallah kamu dalam keadaan dahaga. Fahal kunta tu'tihi, maka apakah kamu memberi akan sekalian harta? Qala na'am, berkata yang khalifah, "Na'am, saya berikan." Peugah lé Ibnu Samak, nyan meuseu ie saboh tugok nyan han ibi lé ureuëng keu droeneuh, keucuali neutuka deungon seukalian harta droeneuh deungon saboh glah ie. Meunyoe hana neubi ubena harta, droeneuh teutab dalam keuadaan grah. Kira-kira neubi harta nyan tuka ngon saboh glah ie atawa han? Geujaweueb lé khalifah, "Lôn bi seukalian harta." Faqala, "Lau lam tu'ta illa bimilkika kullih, fahal kunta tatrukuhu?" Jikalau tidak diberikan akan dianya minum kecuali dengan kekuasaan engkau, seluruhnya kekuasaan, maka apakah kamu meninggalkan akannya kekuasaan? Meuseu han ibi ie nyan keu droeneuh saboh glah, meulainkan neutuka deungon keukuasaan. Meunyoe hana tem bi keukuasaan keu ureuëng po ie, ie han ibi keu droeneuh, droeneuh teutab dalam keuadaan grah. Kira-kira neutinggalkan keukuasaan neucok ie saboh glah peue han? Geujaweueb lé khalifah, "Lôn tinggalkan keukuasaan seuluruhnya, ya, lôn cok ie." Qala, maka berkata ianya Ibnu Samak, "Fala tafrah bi mulkin la yusawi syurbata ma'in." Ya, naseuhat bak ujong jih. Maka jangan pernah kamu menganggap senang dengan kekuasaan yang tidak menyamai ianya kekuasaan akan seteguk air. Ya, sama dengan bunoe kekuasaan presiden, jabatan presiden, kan han sadub ngon saboh glah ie bak ureuëng nyang peureulée ie. Ya, nyoe meunyoe hana ie saboh glah, maté teuh. Itanyong lé gob, neubi kekuasaan nyan keu lôn, barô lôn bi ie keu droeneuh. Nyan tajaweueb lé geutanyoe, lôn bi, neubi ie keu lôn. Sabab geutanyoe peureulée tapeuseulamat nyawöng. Sama dengan peue kekuasaan nyan hana seimbang dengan sebuah kebutuhan yang dibutuhkan oleh jasad geutanyoe, baik makanan ataupun ie. Sama dengan peue saboh glah ie hana yum kekuasaan nyan. Nah, maka neupeugah lé Ibnu Samak bak khalifah, "Bék sagai-sagai droen meurasa seunang deungon jabatan droen khalifah, karena kekuasaan droen nyan hana sabe yum ngon saboh glah ie." Nah. Nyan naseuhat keu khalifah. Fabihadza tabayyana anna ni'matallahi ta'ala 'alal 'abdi fi syurbati ma'in indal 'atsy a'dhamu min, ya, milkil ardi kulliha. Wal jahiluna la ya'rifuna dzalika. Maka dengan ini nyatalah bahwa nikmat Allah Ta'ala di atas hamba di dalam seteguk air ketika dahaga itu lebih besar daripada kepemilikan bumi seluruhnya bumi. Ya, jadi dari haba Ibnu Samak kepada Khalifah Abbasiyah nyan, tateupeue lé geutanyoe bahwa nikmat Allah Ta'ala keu geutanyoe hamba di dalam saboh teugok ie nyan leubeh rayeuk daripada bumoe tamiliki lé geutanyoe seuluruhnya. Hana arti donya nyoe atra geutanyoe apabila geutanyoe dalam keuadaan grah. Nah. Jadi saboh glah ie lebih berharga daripada seluruh harta yang geutanyoe miliki. Saboh glah ie lebih berharga daripada kekuasaan seluruhnya. Ya. Wal jahiluna la ya'rifuna dzalika. Dan bermula orang-orang jahil itu tidak mengerti oleh mereka itu akan demikian. Ya, ureuëng jahil nyang geupeugah bunoe, nyan atra nyan hana geuteupeue. Ya, hana geuanggab nyan nikmat, maka hana geubersyukur. Nyan ka. Jadi, ya, nyang peureulée taingat, meunyoe hana taanggab nikmat, hana bersyukur, meunyoe hana tabersyukur, nyan nikmat nyang kana nyan neucabot lé Allah. Maka phon beutaanggab nikmat. Putra nikmat, seluruh pemberian Allah Taala yang bermanfaat terhadap akhirat kita, nyan nikmat mandum. Ya. Walaupun nyan kon harta. Takdirul kalam, anna an'amna ala hadzal abdi bi ni'amil idham wal ayadil jisam fi babid din. Bima makkannahu fi dzalika min tahsilir rutbatil kabirah wal manzilatir rafi'ah ala babina liyasira rafi'an indana azimal qadri kabiral jah. Walakinnahu jahila qadra ni'matina. Famala ila dunyal khasisah al hakirah wa asara syahwata nafsid dani'ah ar-radi'ah. Takdir kalam. Ya, kalam nyang na di dalam ayat bunoe. Ya, sesungguhnya Kami beri nikmat di atas ini hamba dengan nikmat yang sangat besar. Seolah-olah neupeugah lé Allah Taala, ya, Lôn ka Lôn bi nikmat nyang paleng rayeuk terhadap Bal'am. Ya, khususnya di dalam bab agama. Dengan sebab nikmat nyan menghasilkan martabat yang besar dan manzilah yang sangat tinggi. Keupeue? Liyasira rafi'an indana, supaya Bal'am nyan jadi orang yang tinggi martabat di sisi Lôn, rayeuk kadar, rayeuk keumegahan di sisi Lôn. Walakinnahu, tetapi nya Bal'am geujahe kadar nikmat Lôn. Ya, nikmat nyang ka Lôn bi keu gobnyan nyan hana geutudub kadar. Gara-gara hana geutudub kadar, maka condronglah gobnyan kepada dunia yang hina. Putra dunia yang hina, yaitu hadiah yang dimé lé kaum Jabbarin. Nah, condrong até gobnyan kepada hadiah yang dimé lé kaum Jabbarin. Oleh nyan geuutamakan syahwatu nafsih, geuutamakan keinginan nafsu. Keinginan nafsu nyan yang sangat rendah. Ya. Karena nafsu nyan galak kepada hadiah nyang imé lé kaum Jabbarin. Ya. Gara-gara nyan, maka, ya, geuberpaling dari sesuatu yang sangat mulia kepada sesuatu yang sangat hina. Walam ya'lam anna dunya kullaha la tazinu indallah adna ni'matin min ni'amiddin. Dan tidak mengetahui oleh Bal'am bahwa dunia seluruhnya, dunia itu tidak mengimbangi di sisi Allah Taala akan serendah-rendah satu nikmat daripada nikmat agama. Hana geuteupeue lé Bal'am bahwa donya dan asoe donya nyan han sabe deungon sikureueng-kureueng daripada satu nikmat daripada nikmat-nikmat agama. Putra nikmat agama, salah satu jih yaitu ilmu. Ya. Nyan itu keudroe teuh. Beutateupeue lé geutanyoe bahwa sekecil apapun nikmat agama, nyan han sabe deungon donya dan asoe donya. Taduek geutanyoe lam majelis tateupeue ileumèe, lheueh tateupeue hana tateungoh peugah. Nyan teupeue geutanyoe nyan peue kheun? Ilmu. Ilmu nyan putra ni'amiddin, min ni'amiddin, bahagian daripada nikmat agama. Meunyoe ka nyoe nyan bahagian daripada nikmat agama, maka walau han jeuet tapeugah keu gob, nyan leubeh rayeuk yum daripada donya dan asoe-asoe donya. Nyan na. Wala tusawi indahu janaha ba'udatin. Dan tidak menyamai di sisinya akan sayap nyamuk. Fakana fi dzalika fi manzilatil qalb. Ya. Donya dan asoe donya nyan han sabe di sisi Allah Taala ngon saboh sayeuep nyamuk. Ya. Arti jih peue? Donya dan asoe donya bak Allah Taala hana meuyum. Ya, dub yum saboh sayeuep jamok. Ya, sebagaimana dalam hadis, "Lau kanatid dunya tazinu indallahi janaha ba'udatin ma saqal kafira jur'ata ma'in." Jikalau adalah dunia itu mengimbangi di sisi Allah Taala akan sayap, ya, nyamuk, satu sayap nyamuk, ma saqal kafira, niscaya tidak memberi akan orang kafir jur'ata ma'in, seteguk air. Tanda jih donya nyoe na yum bak Allah Taala saboh sayeuep nyamok, nyan keu kafé han neubi lé Allah Taala meusaboh teugok ie pih. Nah, lantaran hana yum, nah, maka nyoe takalon secara fakta le harta bak kafé ketimbang daripada bak ureuëng mukmin. Memang barang yang tidak berharga, hana masalah. Ya. Jadi, Bal'am le yum hadiah ketimbang daripada nikmat nyang kana nyang ka u likot. Ya, doa geuhnyan mustajabah. Ya, lian pengetahuan geuhnyan tentang Ismul A'zam. Ya, putra nyang geumeudoa lagée nyan trok, pajan nyang geupeureulée lam watée nyan neubi lé Allah Taala. Tapi banmandum nyan hana yum lé, meuyum hadiah nyang dimé lé kaum Jabbarin, sehingga geumeudoa beutalo Nabi Musa beumeunang kaum Jabbarin. Ya, nyan contoh nyang, contoh ureuëng Bani Israel neuhikayah lé Allah Taala di dalam Al-Quran, neuyue ceritakan bak Nabi Muhammad kepada orang-orang Yahudi. Nyang kisah nyang na dalam Al-Quran untuk iktibar kepada geutanyoe. Ya, mangat tateupeue, peue sabab ureuëng awai meureumpok nikmat, sabab nyan tausahakan lé geutanyoe, dan mangat tateupeue peue sabab ureuëng awai nyan meureumpok laknat, sabab nyan tapeujiôh lé geutanyoe. Salah satu jih, ya, kisah, yaitu Bal'am bin Ba'ura. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi.